Jadi, inna malo nami. Gabe, amang, gabe. I naung sahat hami di pogu ni alaman nami. I ma na mangkalashon naung manjalo pamasumasuon parbagasan manang pe parrumatanggaon i anak nami dohot di parumaen nami. Sian hami bona suhut keluarga besar Girsang naung mangarade hami dison, songon i dohot di hahaanggi nami pinompar ni Ompu i Toga Simamora, songon i dohot mangkela nami dohot namboru nami pe haganupan, na mangkalashon i do hami raja nami, inna malo nami. Jadi di partingkian on pe asa dimulai hami songon ulaon nami di ulaon di sadari on, asa dibuka hami, asa dalanmu ma i martamiang tu Tuhanta, asa sehat hami mangulahon ulaon on, songon i nang hita pe saluhutna. Jala di pangidoan on ma, baen ma jo gondang mulamula i, asa marmula gabe, marmula horas. Baen dapothon. Nga dibaen ho be gondang mulamula i, anggiat marhitehite uninganmi ijalo Debata ma di pangidoan nami, jala sehat hami mangulahon ulaon nami. Asa ipadua hali hami, asa disomba hami Debata sitompa langit dohot tano on dia, asa Debata sitolu sada i, Anak, Bapa, songon i dohot Tondi na Pansing. Baen jo gondang somba i. Marputar hita i siamun. Iya. Iya, marputar hita siamun. Iya. Malo nami. Asa mangaliat gabe mangaliat horas hami. Naung manjalo pamasumasuon partongajabuan, i ma anak dohot parumaen nami. Baen jo gondang liatliat i, baen dapothon. Pintor mangihut nasiam, manai mangkila. Mangihut nasiam, manai. Iya. Iya, horas. Horas. Asa marsisiuksiukan hami, di hami na marhaha maranggi. Ai dia adong na marlobi hurang hami, di salaonna on di hami na marhaha maranggi. Timbul ma i matua logo i, asa marhitehite ulaon nami sadari on dia, salpu ma na mohop, salpu ma na palas, sian hami i na marhaha maranggi. Baen jo gondang na hombar tusi. Horas. Hami, ala ro ma hami maniuk hulahula nami, asa baen ma gondangna na hombar tusi. Alai pangidoan nami ma angkila, na ro pe nasiam maniuk hanami, isi ma bohol-bohol nami ma angkila ate. Iya. Horas, horas. Naung simpul hami marsisiuk-siukan, songon i do angkila nami naung simpul tortor suhut ibaen hami. Adong hata ni na matua, itahu inna mual tio ibaen hu panuhatan. Baen sitio-tio na le padomu tu hasahatan. Dapothon na malo nami. Ia, hita bona nami Sihotang, songon i dohot tulang nami pe Sipayung, Manihuruk, Sipayung, saluhutna ma nasiam raja ni hulahula nami. Asa itogu hami raja ni hulahula nami on, tulang nami on, hu tonga ni bagas nami, baen jo sitalasari i, baen dapothon. Ia, maju hita, maju hita salangka, maju, maju hita. Ia, tapaunduk, tapaunduk, tapaunduk. Ia. Ia, jongjong hita. Maju ho ma salangka narikin. Ia. Ia, paunduk hita. Ia. Asa ho songon dalihan na tolu i. Maju salangka nari. Paunduk. Ia. Ia, togu ham hulahulanta tulangta. Togu tulangta pia, togu tulangta. Togu tulangta Sihotang. Ia, Sipayung. Ganupan, na margoar hulahula, togu hita huson. Ia. Ro ma nasiam tulang, ro ma nasiam. Marlagu-lagu hita, botur hita, botur hita. Di Simalungun tene, nasida. Iya, tartambai barisanta ison, baen barisanta. Halo. Iya, husonton nasiam, tulang. Iya, annon nasiam, tulang. Annon nasiam, annon nasiam. Iya. Iya, annon nasiam, tulang. Iya. Iya, horas. Horas. Iya, kian on ipadansa nami ma tu nasiam tulang nami. Pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimu sude angka hamu amangboru nami, lujuluju ma angka pansarion. Gabe ma tutu, horas ma jala gabe. Jadi pangidoan nami, ihusiphon nangkin inang nami on. I naung ro tulang nasiam, potongan ni bagas nami. Ro do hanami mandapothon nasiam, adong do hata ni na matua mandokkon, ndang sangkot ina pudun, ndang sangkot jadi balia. Nang pe holan tangan marsomba hanami ro hu jolojolo nasiam tulang. I ma anggo pangidoan nami maradophon nasiam tulang nami Sihotang, songon i saluhutna ma tulang nami Sipayung, ganup ma nasiam raja ni hulahula nami. Songon i ma pangidoan nami. Gabe jala horas amangboru. Jadi songon dia hita? Ro ma hami laho mandapothon raja ni hulahula nami manang pe tulang nami. Saluhutna ma raja ni hulahula nami. Baen jo gondang somba i, dapothon na malo nami. Iya. Baen. Sai dilehon ma di hamuna angka papaga na lomak i amangboru, asa adong, asa tamba bahenonmu godang umbalga tu hami mangaradophon hami hulahulamu marga Sihotang. Mauliate ma tutu. Ulang gabe. Di hamu na malo nami, baen hamu ma jo gondang siribur-ribur i, asa ro hami maniuk-niuk ni on gelleng nami on. Baen, dapothon na malo nami. Ia, na ribur-ribur i baen. Dolok ni Siambalo ma inna, parmiatan ni liang-liang. Horas ma nasiam tulang na pasahathon, ai ma sinadongan i nasiam, ro gandana ma sinadongan di hanami pamoruon nasiam keluarga Girsang. Sonai ma pangidoan nami, tarlobi hu nasiam tulang nami, sonai dohot nanturang nami. Jo, sitio-tio i, laos padomu ma tu hasahatan. Ia, dapothon na malo nami. Horas, horas, horas. Jadi nasiam humangkela nami, namboru nami, baen nasiam lobi tingkar isan. Asa dok songon na didok rombongan, saluhutna ma nasiam dohot pariban nami mangihuthon tulang nami, Sinaga simatua nami, partingkian on dipasahat nami tu nasiam tulang. Asa itogu hami tulang nami on, simatua nami on, hu tonga ni bagas nami. Baen jo musikna na hombar tusi. Baen, dapothon. Ia, maju hita, maju hita, maju hita. Ia. Togu, togu, Lem, togu, togu, togu. Ia, togu. Ia. Ia, ro ma nasiam tulang. naung sahat hami di tonga ni inganan on, di pogu ni alaman ni pamoruon marga Girsang ate. Gabe tulang, gabe, gabe. Boras paradaton paboa pasahat hami angka amangboru. Jari ni on ma boras tu boru nami, boru Sinaga, na didok hami Tanjung Baringin on. Iya, jalo pariban, jalo boru Sinaga. Iya. Ni on ma tu bere nami, bere nami, tubu ni boru nami na adong Tanjung Baringin on. Boras pir, bere. Antar songon i pe na boi pasahaton nami boras pir di bagasan tingki on tu hamu na pargellengon nami. Songon hata ni na matua na mandok, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondi di hamu saluhutna boru pargellengon nami, jamotjamot ma di hamu angka pangomoan. I ma hata sian hami, angka hulahulamuna, mauliate ma. Mauliate ma tutu, siat tamiangmuna tulang, sehat hami. Dapot na niluluan, jumpang na nijalangan nami, annon tu joloan ni ari on. Dohonon nami ma songon hata ni na matua, pir ma pongki, bahulbahul ma tutu pansalongan. Pir ma tondi nami tulang, jomuk-jomuk ma dalan ni pangomoan, na iboan ni tulang i, gabe dalanmuna ma martamiang tu Tuhanta. Songon i ma na boi ipasahat hami sian hami pamoruonmuna, amangborumuna, keluarga besar Girsang, sidok duti ma hami, mauliate ma. Mauliate. Di rohanta dohot i tulang nami, i simatua nami, songon i dohot boru ni raja i, i ma na laho parumaen nami. Songon dia pe amangboru, mangkelah ingkon ro do ahu laho mandapothon i ma saluhutna bapangki dohot ibotongki, songon i dohot nantulangku dohot tulangku inna, songon i do idokkon boru ni raja i, i ma parumaen nami. Asa laho hami mandapothon raja ni hulahula nami, simatua nami. Baen jo musik na hombar tusi, na girang-girang i baen. Pintor hanom parjolo da parumaen. Iya. Oh, hanom ito. Iya. gondang sampulu marmeme. Asa meme ma boru nami. Ia, taratop ma tabaen da. Baen damang ma. Ia, dapoton na malo nami. Ia. marmemera nami pe. Anggiat ma basa Amanta Debata ditambai pasupasu na jolo ni ari on. Ndang ala ni tos ni roha nami manang ala ni hulut nami. I do ma na boi dipasahat tingki on, anggiat ma meme na uli non i, meme na denggan, martak maumau ma i di hamuna saluhutna pamoruon nami. Songon i ma hata nami tu hamuna boru, hela, nang sude hamu angka amangboru nami, mauliate ma. Amang pande nami, ala ni nunga dos roha nami dohot raja i pamoruon nami, baen ma hasahatanna i, ampeon dohot sititiona i, asa sahat na uli titiona sude panali na kagelang joloan ni ari. Baen damang. Ia, dapothon na manang. Horas. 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 Sai ma di ma bani. Buat parumaen. Adong di bangka nami, songon sidua ni tangan nami, maradophon nasiam, laho pasangaphon nasiam tulang. Otik so sadia on, diboto nami di riani, alai pos roha nasiam tulang. Adong dope partingkian do ma, laba janges bingka nami maradophon nasiam. Songon on pe na boi tarpedasa nami, songon na di somba nami, na di uhum nami maradophon nasiam. Raja ni hulahula nami, simatua nami Sinaga, ndang ala ni holit nami, ndang ala ni tulis nami tulang. Tung i dope tolap ni gogo nami. Anggiat martangiang nasiam tu Tuhan, adong tu mata tuan bagabaga, tamba di umur taon nami, adong tu joloan ni ari on. Asa diboto nami homa, padala balga na pasangaphon nasiam. Dohonon nami ma songon hata ni na matua, sititi ma sipompa, golang-golang ma pangkatahon. Otik so sadia na boi dipedasa nami, songon somba ni uhum nami maradophon nasiam. Raja ni hulahula nami, simatua nami Sinaga, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Ia, jalan kita, jalan. Ia. Ia. Ia, ia. Ia, terus aja, Bapak. Songon i ma di boru nami. Gok hamu ma angka namboru na partusi. Laos pasahaton Tua-tua nami dohot namboru nami. Di ari na tiur, di ari na uli, di ari na denggan on, di partangkok ni mataniari on, hupasahat hami dengke simudurudur di pinggan, di atas pinggan na hot. Anggiat ma tu joloan ni ari on, pininta ni ulaonta di bagasan tingki on, sai tu tiona ma tu parjaloonmuna tu angka ari na mangihut on. Songon i ma indahan na las, sai tu lasna ma pardagingon nang partondion. Asa songon hata ni situatua ma dohonon nami. Asa malum sian balo ma martahuak di topi ni robean. Horas ma hamu, raja ni namboru nami dohot namboru nami, manjalo dengke. Tu gandana ma hami hulahula na pasahathon. Siboan ma angka namboru. Ia. Jalan be ma ni jolona, jalan be. Ia. Ia. Hupasahat hami ma partingkian on tu tulang nami Sihite. Ia. Ia. Jadi, olo, ini dengan nami dulu. Jadi, dari Tuhan, Ia, partingkian on dipasahat hami tu nasiam tulang nami Sihotang. Halo. Gabe tulang, gabe. losse be tingki hami tulang, asa dipangido hanami baen nasida ma lobi manang pe tamiang. Asa tapahohom satongkin, asa tabaen tamiang parpanganon. Martamiang hita. Ditomu-tomu hami, baen jo musikna na hombar tusi. Dapothon na malo nami, na girang-girang. Molo hupasuhut, dia mau pasuhut di hita. I do. Molo di tulangta marga Sihite, osak. Tulang marga Situmorang, pola tulang, somba na gok. Somba na gok. Jadi di bona ni ari marga Nadeak, somba na ranga. Sada do mata ni ari bisar. Boi do i molo tatiur. Molo so sangkap i ale ito. Boha do ho tu mual na tio. Tung so sabil be ho dok ni mangalului. Horas. Horas, horas. Dison ro do hami dongan STM muna. Leng hamu, Pak Jospin. I ma STM Dos Roha komplit gudang peu. Pak Jospin. Na pataridahon. Nga, Sihombing. Na sisada las ni roha hita di bagas partingkian on. No, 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 no. I ma Baru Situmorang. Parrumatanggaon. Hulahula pangolian ni inang uda Pak Jeremia. Situmorang. Alani anggiat ma tutu tu tulan ni ari on. Hulahula pangolian ni Ompung Rejeki, Lingga. Sisada STM sian Dusun Tolu. Lingga. Sian hami dongan sa-STM muna. Molo tung songon on pe di partongtong nami di partingkian on. Lingga, Lingga. Las ma rohamu. Nasa na tolap ni gogo nami hubaen hami. Alai sihulahulana i mangkorhon tu na denggan ma i tu angka ari na mangihut. Lingga. Di paraman nami. Hulahula pangolian ni Ompung Rejeki, Lingga. Tu Tuhan i rumah tanggamuna gabe rumah tangga na denggan tu tulan ni ari on. Jala taruli ma hamu pasupasu sian Tuhan. Dusun Tolu. Sada rohamu. Baru hulahula di, di Hanggi di Simalohon. Nang di dongan sahuta. Lejo Tumarpaung dohot Simarmata. Tu hamuna bona suhut nami. Tarak nami. Molo tung songon dia pe annon hata ni. Olo. Na pinasahat nami anggaran dasar tu hamu bona suhut nami. Las ma rohamu. Dos bona suhut ma hami di bagas partingkian on. Baen gondang na hombar tusi. Na ringgirang na i baen. Hulahula pangolian ni Barajeki. Sianturi. Hulahula pangolian ni. Lupa. Lupa sude sian roha. Anggo tung i, tung so lupa do i. Masih holan sai naeng mulak tusi. Uju di haposoonta. Uju denggan hubunganta. Anggo tung i hupingkiri do i. Tu pahompu. Kasian buda i. Molo matua hape daging on, salpu sude na haposoon i. Tungkung tangurung salpu baen sude, nunga matua hape. Nipi na sungkunonta. Manang boha di rohanta. Anggo tung i, tung so lupa do i. Di haposoon si na uju i. Situmorang, hulahula ni Manaraba Parmedan. Hulahula pangolian ni Manaraba Parmedan. Situmorang. Olo. Uju di haposoonta. Uju denggan hubunganta. Anggo tung i hupingkiri do i. Tu pahompu kasian buda i. Molo matua hape daging on, salpu sude na haposoon i. Tungkung salpu baen, salpu baen sude, nunga matua hape. Nipi na sungkunonta. Marga ma au ito. Ai boru aha do hamuna da. Ito parsalendang arara. Ai boru aha, boru aha do hamuna da. Ia, horas. Horas. Pamarai, Ompu Sodi. Pamarai. Baen hamu jo le. Tu pamarai, tu pamarai. Ro do hami nuaeng, ka. Olo, olo. Marlas ni roha. Jadi, daong, daong. Songon adong do nunga dipapungu hami saotik. Ni on ma ni on. Sian hurianta tu. Oh, pe boi. Olo. Sai dipasupasu Tuhan. Tu pamarai. Begat tu ingananna. Ompu Rejeki, Ompu Rejeki. Jalo inang uda. Ba nunga jalo ho anggi nangkin pamasu-masu. Sijalo Papariban, Pa Lois. Ba sai dipasupasu Tuhan ma anggi. Jalo inang uda. Keluarga yang bahagia. Pa Lois. Kapala Jesus di bagasan keluarga. Sijalo Papariban. Mangarote hamu di saluhutna. Bapak Tuki. Selesai kan itu? Kita bahas Tuki. Oma, jambar tu pomparan ompunta Siampudan. Siangkangan. Siataudan. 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 Ayo, dengar kali. Orang-orang kan bercalo. Siataudan. Barita Raja. Barita Raja. Siaturung. Masalah? Oke. kecapi. Oh, Arisan Toga Sinaga. Haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang takultok, takultok dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Sayang, sayang, disayang. Aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anaknya. Aku disayang Tuhan. Horas. Sihite. Sirajaoloan. Ono parumaen. Ni on, adat do ra on manang pe tradisi i tonga ni bagas ni marga Girsang. Asa ipajore nangkin on, ipajore boru. Pemerintah setempat, sian Desa Perjuangan. Tolu hali. Baen hu saku ni anak nami on. Perjuangan. Pasahat hamu. Iya, buka sakumi. Iya. Ale amplop na nangkin, paulak hamuna. Nga? Au dok. Sahali, dua hali nari. Pemerintah setempat na hudapothon hami na dison. Unang pala ibereng ho simatuami, ndang mahua i. Baen sahali nari. Iya. Nian, nian, na tuatuan. Iya. Nian. Iya. Lek hamu jo. Pemerintah, iya. Nian. Nga? Hitehon di ari sadari on, i ma naung sisada boru hita, sisada anak. Ia ro hamu laho mandapothon hami tutu songon tulang ni helamu. Molo hami sonari tulang ni helamu marga Sihotang, ma marga nami, amang. Mauliate ma da hahang. Di ari sadari on, nunga sun ulaon ni beremu, i ma helanta. Hujalo hami do bahat sinamot sipamoruonta on. Alai ndang pos roha nami, holan mangallang buti. Hupasahat hami ma tu hamu, molo pe tuson na hupasahat hami, songon bona ni sinamot na hujalo hami sipamoruonta. Tung otik pe na boi pasahat hami ampara di bagasan tingki on. Mamasumasu ma badamu dohot tondim. Tangiangkon ma gabe angka niula ni berenta i, borunta i tu joloan ni ari, asa boi balga sian ni dalanonta tu joloan ni ari. Songon i ma hata nami. Emma tutu. Pasahat hamu. Jadi laos sonari pe pasahaton nami ma tu jolomu. Etong ma i ampara, ndang boru Sinaga i molo di jolomu, ingkon boru Hotang ma i. Sandok podapodai ma borunta, i ma dohonon nami tu hamu ampara nami marga Sihotang. Molo jumpang annon ulaon di hita, lumobi ma di ulaonta di pamoruonta on. Molo uju hamu di jolo, ba hami ma di pudi. Molo uju hami di jolo, ba hamu ma di pudi. Songon i ma dohonon nami tu hamu ampara nami marga Sihotang. Sek-sek tutu. I ma tutu anggi ni partubu nami, mauliate ma di hamu. Jadi i pe di hamuna anggi ni partubu nami. Hamu do sipangintubu, hami ma sipainundun. Sonari nunga dipasahat hamu nion ringgit sitio suara dohot napuran dohot boras pir. Sai anggiat ma tutu marhitehon di ulaon sadari on, ia hamu sipangintubu, hami sipainundun, sonari boru nami ma on boru Sihotang. Gabe ma, gabe ma. Mauliate, gabe ma di hamuna anggi ni partubu nami. Ba, tung mansai las roha nami manjalo on na nileanmuna on. Dokkon ma hata mantong tu borunta, i do da. Oh. Jadi i do di ho ito. Sonari nunga ro angka bapa mandapothon hami amongmu. Sonari ho ito boru Sinaga. Molo hami mandok boru Sihotang nama ho di hami. Songon dia ma marga ni simatuam. Ingkon i do ihuthononmu ito. Jala unang di ho marpilih. Adong ulaon annon di marga Sinaga, so tung gabe itinggalhon ho itongku. Suang songon i nang di hami marga Sihotang. Ingkon ho nama sisua nada, ai ho do siampudan da ba. Boru da, ingot, molo burju ho ito marnatuatua, sai tumpahon ni Tuhan do ho ito, leanonna do pingkiran di ho. Suang songon i nang di ho, hela, bere, puam. Mulai sian SD tu SMP, tu SMA ho, ra nunga itanda ho tulang. Sidohononku, unang marpilih di ho bere, Sinaga tu Sihotang. Sarupahon, dos timbal balikna di ho bere da, molo marga Sinaga marulaon, turuti berengku. Unang gabe malas ho, ho ma laho, unang immu tu boru on. Ingkon rap udur do da bere da. Mulai on nunga digarar ho adatmu tu sude angka raja, suang songon i nang hami angka hulahulam. Sidohononku bere, ala ho nama siampudan ni namboru nami on, bangkon malo do ho mambuat roha ni oma namboru on da. Suang songon i nang di ho boru. Ingkon buatonmu do roha ni simatuam on. On na laga on. Na laga on, parengkel do memang on, anggo rohana. Tahe. Parumaenhon siampudan on. Ingkon ninna. Jadi ma ito. Oh. Nunga sahat solu, sahat solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat digarar hamu adatmuna tu sude angka raja na pungu dison, ba sai sahat ma tu panggabean. Emma tutu. Adi dia. Ndang bege be. Bege do. Songon i ma di hamu pande nami. Asa baen hamu ma. I do. Olo, asa baen hamu ma gondang nami. Olo. Gabe, amang, gabe, gabe. I do. Santabi ma amang, amang raja bolon, santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamuna, ontangan dongan sahuta, na ro tu pesta uju ni anak nami on. Nunga Bulung na martampuk, bulung ni simarhasutan, dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu, dangka ni hau dulang, baen panjomuran ni rere, sai hot do i boru ni tulang, boru ni sempe dialap bere, sai hot do i boru ni tulang, boru ni sempe dialap bere. Horas, horas, horas. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma tu parhorasan da. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Iya, horas. Horas. Parimon ulos pansamot. Anggiat ma manamot na uli on, manamot na denggan di tongatonga ni keluargamu. Asa ulos parhipasan on, sehat ho, martangiang ho tu Tuhan, anggiat humato di litian dorra ni parumaenmon, tubuan lata ibana, tubu singkoru, tubu dia, ima tutu. Amang parmusik nami, baen damang jo gondang ni ulos pansamot i. Gabe, amang, gabe. I do, liat ho hamu, amang, liat ho hamu. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae silasapon, pasahatonku ma tu ho ito pinaribot. Pangidoan tu Tuhan, marhitehite ulos pansamot on. Anggiat ma hipashipas jala horashoras, jala penggeng saur matua hita be. Anakmi nunga gabe helaku, borungki nunga gabe parumaenmu. Marsianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Tapasiding ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan, tarahut ma holong na marsihaholongan, rap mangudur hita tu dolok tu toruan. Uloshon, amang, uloshon, uloshon. Horas. Iya, horas. Andigan sadungka ma i namboru tanggoyot ni lombu, taripasa ma i tanggoyot ni horbo. Nangnang ma ho matua tu gogo ni pahompu, sahat ma ho tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Andor ras ma i, andor i saluhut porapora. Horas-horas ma ho tu joloan ni ari on, jala andor gis. Anggiat humato angka ianakhonmon mamora. Ima tutu. Patolu hali ma, sahat ma solu, tinogu tu bontean. Leleng hita mangolu, tajalo be ma angka na denggan. Ima tutu. Oke. Iya. Iya. Mauliate ma di Tuhanta di bagasan tingki on, dibereng hamu do sun ulaonta, tangkirim rohanta boi songon on, itulah kuasa Tuhan. Molo menurut waktu nangkin on te, sebetulna nga asala waktunta i. Alai bereng hamu ma, tulus do ulaonta mardalan denggan. Alani aha ma i? Tulus roha na mangulahon. Hami pe angka hulahula tulus do rohanami, ias rohanami. Jala molo songon on pe, ulos na hupasahat hami, hugoar hami ma on, surisuri ganjang dohot surisuri maranak. Anggiat ma antong, tangiang ma tu Debata, humatok ma ibotongku dohot laengku di litian andormu. Tubuan lata ma ho tubu singkoru na tubu di atas sibatua. Tubu ma anak di ho tu joloan ni ari dohot boru, asa adong gabe donganta saur matua. Ima tutu. Boru hasianku, boru si cantik-cantikku, na basa. Nunga magodang ho, na ingkon muli nama ho, borungku da hasian. Nuaeng pe inang, ai nunga ro be rongkapmi si Girsang i. Ni on do si Girsang i, ni on do, ni on. Ape amang, ape amang. Di mangajahi Jangkon ma pasupasu ni natorop i, pir ma tondi. Burju ma ho borungku, pature siadopanmi. Sai unang lupa ho inang, manuk simatuami, asa tanda boru ni raja ho. Horas. Pasti ma hujur di toho dohot hela di doli tapian. Manang tu dia hamu mangalangka, boru dohot hela, humatop hamu dapotan angka parsaulian. Emma tutu. Andor ras ma i, andor, andor sipora-pora, horas-horas ma hita saluhutna. Lumobi nang hamuna boru nami, hela nami, asa humatop hamu mamora. Emma tutu. Ison adong mandar hela. Molo adong angka ulaon di hami hulahulamuna on, on ma pangkeonmuna, lopesmuna hela da, lae da. Saba. Pinasada ni Tuhan i, tung so boi sirangon i. Pos ma rohami nang borumi, donganku gabe saur matua. Horas. Horas. Iya. Horas. I do tutu dohononku tu eda dohot amang bao, selamat menempuh hidup baru ma edangku. Sai Tuhan ma na mamasumasu rumah tangga ni edangku dohot amang bao. Holan i do tonangku eda, hata na sian joro ni Tuhan i ma na jadi pedomanmuna na laho membuka rumah tanggamu. Sada ma roha ni edangku dohot amang bao, satup ma hamu dililiti andormu. Dison adong eda amang bao. Kado nami tu edangku, alana nga piga hamu edangku dipaborhati nangkin. Sai adong do ibaen inang na tapesothon eda, las ma roha ni edangku. Bapa uda. Iya. Iya, tor jongjong hamu nian. Iya. Halo. Bapa tua. Bapa uda. Ulos na ganjang sitorop rambu. Asa songon hata ni situatua ma dohonon nami. Asa andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nenneng saur matua ma hamu marpahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Uloshon. Iya. Oke. Oke. Marsijalang ni jolona be. Iya. I do. Jadi songon dia ma amangboru? Jadi tu silanjutna ma ate amangboru. Iya, langsung. Dohot helangku si Gersang. Dison ro hami omakmu laho pasahathon ulos siganjang rambu. Asa ganjang baritamuna gabe, ganjang baritamuna horas. Jala huboan do dison lagelage tiar. Asa tiar nipimuna, tiar dalan sidalananmuna. Manang tu dia pe hamu mangalangka, sai patiur Tuhan ma pangalangkamuna da nang. Dohot do dison bantal huboan. Halang ulu ma i hata Toba. Asa halang angka roha ni halak angka na suman, na so suman i rohana. Sai holang ma sian hamu angka na so suman. Iya. Tu nasiam lae nami. Sijalo amplop, ro jolo tuson, ro sijalo amplop. Iya, sijalo amplop nangkin. Bagen pe kumbah hami en. Sai daoh mo kaliabat, juah-juah mo hita karina. Oang, oang. Padua. Boruku, dohot helangku. Ho ida, nga ahu be ho inang marrumah tangga be ho, burju-burju ho da boru. Na marsimatua dohot marhaha. Alana nangkin do ba boru, nga ipodai ho, nangkin ipodai pandita i nangkin di gareja. I ma bohalmu inang, molo marrumah tangga ho. I ma ingot angka poda nami dohot poda ni pandita i nangkin di gareja i. I do bohalmu na marrumah tangga i da inang. Sai hatop ma borungku ilili andormu, asa lebo las roha nami angka natorasmu da boru. Hami laemuna sude, opat simatuamuna marhaha maranggi, on ma hami laemuna. Na hudok isi lae, iboto nami on poso dope. Jala parlungun-lungun do on. Manang aha lae, sidohonon ni lae tu ito nami, mangido hami sian ibotona. Nanget dokkon lae. Iboto nami on lae parlungun-lungun hian. Tibu do laho omak nami. Jadi pos rohangku di laengku, molo podangku nga ganjang be dalan be i dalan ni lae. Jadi, sai anggiat ma tutu, di tangiang nami tu Amanta na martua Debata, di ulaonmon ito dohot lae. Asa dapot songon hata ni situatua, binsar ma inna mata ni ari, poltak mata ni bulan. Singkat ni ulaonmon lae dohot ito, tubu ma anakmuna na malo mansari dohot boru na malo pangalualuan. Jadi dison, iboan hami ulos simuramura, murah rejeki. Sai anggiat ma manumpak Amanta na martua Debata, hanot tu joloan on. Sai donganmu gabe, donganmu horas ma iboto nami on, pasupasuon nami dohot Amanta na martua Debata. Tung songon i pe ulos na hupasahat hami tu lae nami, las ma roha ni lae dohot ibotongku. Boha ita? Iya. Ita. Jadi songon i ma, di hamu parkibot nami. Asa hupasahat hami jo ulos na dipasupasu. Ise dope? Tung so sadia annon isina, las ma rohamu da ito da, dohot laengku da. Di Medan ma tua rohamu da, ito da. Jadi songon i ma, di hamu parkibot nami, asa hupasahat hami jo ulos dalan pasupasu tu lae nami dohot iboto nami. Baen ma jo ende Toga Sinaga i. Torop ma inang. do hami songon manoli bulanmuna on. Huboan hami do ulos simuramura. Asa anggiat murah rejekimu di bulan ni ari on. Jala apal ma pasupasu na jaloonmuna. Jala gabe sitorop pinompar ma hamu, asa jumbo songon angka na matua. Gok do aek di sumur, ganjang aek di bondar. Di hamuna angka boru nami, hela nami, anggiat ma siganjang umur ma hamu jala sitorop pinompar. I ma dohonon nami tu hamu. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Sorak! Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. I do, uloshon ma inang, uloshon. Daga, daga, daga. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Kulihat di wajahmu hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga Kerajaan Allah. I do, tapahisa, inang, tapahisa. Ulos jo, ulos jo. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, Jumpang Jesus Tuhanki, Tondi na mangajari au, tarbaen marlas ni roha au. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Jadi songon i ma di bapa nami na hudapot hami di Tanjung nami Paroselin dohot halak inang. Dison ro do hami sian arisanta i, i ma Toga Sinaga na tabentuk, i ma sektor 26 na sian Desa Perjuangan. Songon i ma anggi, molo pe tung torop so piga di kehadiran ni punguanta i, asi roha ni Tuhan tu angka ari na mangihut, sai dapot ma angka ulaon angka na uli angka na denggan, asa lobi lumehet di angka anggaranta, molo pe annon di na hurang singkop di punguanta annon arisanta bulan 4, isi ma annon dipasingkop ate anggi, songon i ma nang tu inang nami dohot iboto nami. Dohot do hami sude marlas ni roha, ai bereng hamu nangkaning ate lae, uduran nami sude. Jadi saotik do sidohonon nami, di dalam rumah tangga ndang segampang na songon tapingkiri i. Alai barita na uli na pinasahat ni naposona i, i ma pahusor-husor hamu di bagas rohamuna. Songon i ma sidohonon nami tu lae nami dohot iboto nami. Dison lae dohot ito, ro do hami sian tonga-tonga ni arisanta i, i ma arisan si Raja Oloan na adong di hutanta. Na tong do dohot hami lae marlas ni roha di parmuli ni iboto niba on dohot lae on. Sidohonon nami, pasahaton nami ma lae na songon na taanggar dasarhon. Molo tung laengku hurang singkop annon, boi do tapasingkop ate di tonga ni arisanta ate. I ma jolo sidohonon niba tu lae niba dohot iboto niba. Songon i ma nang iboto nami dohot lae nami. Las roha nami tongku dohot lae. Artina molo tabereng do nangkining cuaca i, sere na longos roha. Alai puji Tuhan, dilean do tu hita ari na denggan pala di tingki on. Jadi sidohonon nami tu iboto nami dohot lae nami, harapan nami, manang tangiang nami, sai anggiat ma keluarga na bahagia hamu. Keluarga siboan las ni roha di tonga-tonga ni marga Sinaga, suang songon i ma nang Girsang. Jadi hulala dison adong dibuat hami songon ulos sitorop rambu. On parhitean do on. Anggo na pasahathon pasu-pasu itongku, Tuhanta Debata do. Molo tung songon dia annon na dipasahat nami, alai di las ni roha nami do siberengonmu itongku da. I ma Nian anggi hata ni hula-hulanta do on. Alai ala angka halak na uli ma. Molo tung pe ahu mangkatahon hata ni punguanta i las ma roha. Di anggi niba, hami bangga, ya. Dipatuduhon ho do bahwasanna dirim sudah menjadi seorang bapak, seorang ayah, seorang kepala keluarga, ya. Ya, biar ma marhite-hite ulaonta sadari on, martamba-tamba ma pasu-pasu jaloonmu sian Tuhanta i, singkat ni angka na uli na denggan na pinatupam, i ma tu ibotonta. I ma sidohononku di anggingku dohot di pariban nami. Molo keluarga nami marga Girsang, songon i dohot marga Sinaga. Sai pinaihut-ihut nangkin, manang na boha pe di tingki na marpudun saut, kebetulan hami STM, hami do tong dongan sahuta na tua-tua ate. Sai adong-adong angka na tamba-tamba. Molo tung tamba nian, nian tentang na manortor, mangkatai do hita ate, ro do hamu tu jabu. Nisetujuan do i. Alai adong tamba-tambana muse, na hudok disi ke depan nian. Artina, apalagi ulaonta on ulaon adat. Ba, naung tahatai, denggan ma tahatai. Alai nang pe songon i, ndang na mangkurangi las ni roha nami sian dongan sahuta, da. Tarlumobi di laengku Paroma, songon pandok ni arisan Silalahi nangkin, ho ma bapa di tonga-tonga ni marga Sinaga ate di keluargamu. Dipatuduhon hamu do. Hami dongan sahutamu las roha nami. Dison hami ro dongan sahutam laengku dohot ito sian STM. Termasuk ma dohot dongan sahuta na tua-tua. Las roha nami. Hombar tu angka anggaran dasar na tahatai, singkop do hupatupa hami nangkin. Jala pangkataionta do, sasintongna nian molo STM-ta i hami do manuhor angka na hombar. Alai dos ni rohanta do i hamu patupahon. Na pinatupa nami i, na pinasahatmuna i, dos ma rohanta, i ma hupasahat hami tu ibotomuna manang ibotonta manang borunta di tingki on. Nami parmusik nami. Naeng pasahat ulos ma hami parhitean ni pasu-pasu. Baen hamu ma laguna Kasihnya Seperti Sungai. I do. He? Horas. Iya. Horas. Jadi hupasahat hami ma tu hamu dongan tubu nami di pomparan ni Angkin tung pe ndang boi husingkopi ulaon on sampe selesai. Kebetulan adong ulaonta i Sindoru Parada. Unang songon na boha ma ate. Songon i ma hata tu ampara niba, mauliate ma. Tu hamu boru nami dohot hela. Ya, inilah orang tuamu nang yang di Tanjung Biring ini sebagian. Sebagiannya masih ada di pesta Wisma Horas di Sindoro, ya. Boha baenon, sabar ma ho. On ma hanami orang tuam na Tanjung Biring on, tung pe torop so piga hanami na ro, ya las ma roham, las roha ni badan. Hami sian orang tuam na Tanjung Beringin mandok, selamat menempuh hidup baru. Molo selamat berbahagia, mungkin jolo dijalani pe sai boi bahagia. Ima. Mamboan silas ni rohanami, ima na marsiala dung parrumatanggaonmuna. Sai anggiat ma tutu dipasupasu Tuhan parrumatanggaonmuna on, anggiat ma jadi keluarga yang langgeng dan takut akan Tuhan. Na malo nami. Naeng ma pasahatonnami parhitean ni pasupasu tu boru nami dohot hela nami. Baen ma gondangna Toga Sinaga. I do, dapoton nama. Dapoton. Hamu amang dohot hamu inang na liat na lolo. Denggan bege hamu jala manat paihutihut. Ima tarombo ni ompunta sitorop pinompar i Toga Sinaga nang tarbarita tahe. Di huta Uratobo na pasogit ni Sinaga i. Haojahan ni ompunta i dohot pinomparna i. Sian i do mangareak sahat tu desa na ualu i. Liat portibi on sude do diingani. Toga Sinaga marga na bolon i tahe. Nunga tarbarita be di sandok portibi on. Sitolu ompu, sisia ama i tahe. Ima ompunta Toga Sinaga i. Anak ni Toga Sinaga naung tarbarita i. Si Raja Bonor ma i anakna siangkangan i. Si Raja Peratus ma i anak sipaidua i. Si Raja Uru siampudanna tahe. Tolu ma anak ni ompu i si Raja Bonor i. Pande tiang ni tonga suhut ni huta i. Tolu ma i anak ni ompu si Raja Peratus i. Tandang Ratu Sitinggi dohot si Ongko tahe. Si Raja Uru tolu ma anakna i. Ima hata utang barita raja nang sidaturung i. Gabe didok ma i Toga Sinaga i tahe. Sitolu ompu, sisia ama i. Sisada dudu boru, Toga Sinaga, marga na sangap itahe. Nunga tung godang be marpangkat martiten nang pengusaha i. Sai horas sude, Toga Sinaga itahe. Ditumpak asi ni Tuhan i pinomparna i. Ho, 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 Toga Sinaga i. Sai horas ma dohot boruna i. Ho, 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 Toga Sinaga i. Sai horas ma ditumpak Tuhan i. Harompir ni Silindung naung masa, angka dekdek angka dabu tu bonana. Ai nunga mabuk so minum jala marsak, mida pangeol ni si boru na marbaju. Harompir ni Silindung naung masa, angka dekdek angka dabu tu bonana. Ai nunga mabuk so minum jala marsak, mida pangeol ni si boru na marbaju. Laho tu jabu laho modom, hudapothon tu podoman ni dainang, di toru i si doli patung goroman, ai ditaothon ibana na di galian. Laho tu jabu laho modom, hudapothon tu podoman ni dainang, di toru i si doli patung goroman, ai ditaothon ibana ngalingalian. Inda da boi paotootohon, ianggo jolma naung somal marpingkiran, ia tung malo ni hata do dohonon, ba tung boha hujaga do borngin arian. Iya, horas. Horas. Jadi, ro do hami dison angka inongta, angka bapanta, sude angka paribanta. Dison songon na patuduhon na dohot do hami saluhutna marlas ni roha di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon hamuna di bagasan sadari on. Dison hami patuduhon holong ni rohanami. Diboan hami do songon ulos sitorop rambu dohot godang angka dalan ni tangiangnami tu Amanta Debata. Unang dibereng hamuna songon na diboannami. Alai di angka las ni rohanami di tangiangnami tu Amanta Debata. Anggiat ma tutu marhite sadari on di naung hot ripe hamuna, tarpasupasu ma hamuna di rumah tanggamuna, gabe keluarga na marlas ni roha, keluarga na tarpasupasu, na boi gabe pasupasu di tonga ni marga Girsang, nang songon i di tongatonga ni marga Sinaga. Uda, mungkin nunga godang nangkaningan i, sai dipasahat Tuhan ma saluhut angka tangiang, angka pasupasuan sian saluhutna, sian angka amanta raja, sian saluhut angka raja ni hulahulanta, dohot saluhut di angka na marholong ni roha. Molo sian hami paribanmu dison sude, ndang pola dison podannami hamu. Pos do rohanami, ndang mungkin ndang ro ho tu jabu ni hulahulanta. Disi ma hupodai hami so lam ganjang. Molo dison annon, ndang begeonmuna sude i. O, adong sipasahatonmu. Manang dokdok pasahaton i. Nah. Nah. I do tutu tu angginami. Tung pe adong annon dibaen hami songon manuhor sada galas, hamu ma manuhor da. Unang paborathon do bonamu tu Medan. Tung otik so sadia pe pambahenannami kakakmu, las ma roham da anggi da. Ai ma tongon kakek e. Ala malo-malo do marjoget angka boru Sinaga on. Gabe tulang, gabe tulang. Baen ma angka gondang na pas tusi angka tortor sitortoronnami na mantap ma. Iya, gotik, gotik. I do, epashon na boru, epashon. He, mana? Goyang, goyang, mari bergoyang. Bapa inang, kena maposo. Pasada hita ma uhurta, pasada hita ma riahta. Eta bergoyang, rampakhon keyboard gondang, mari bergoyang bersama musik gondang. Ulang dong be hita na marpusok ni uhur, rap ma hita mar-happy-happy hata. Padao hita sundut ni pikiranta, tarikhon hita runduk ni pikiranta. Eta bergoyang, rampakhon keyboard gondang, mari bergoyang bersama musik gondang. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Iya, goyang. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Pinggul digoyang-goyang ke kiri dan ke kanan. Tangan di atas, bergoyang sampai mati bu. Tangan di atas, bergoyang sampai mati bu. Asik dong, memang asik sambil bergoyang ini. Awasi goti, holi lampai mariti-iti. Awasi goti, holi lampai mariti-iti. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Ekol na boru. He, he, he. Iya. Odo pe hea da ba. Dung sae boru, pasahat hami ma annon acara on tu hulahula sasude. Situmorang, Sihombing, dohot na tulang, Pandeangan, Situmorang, Nadeak, dohot di hulahula naposo na marhahamaranggi. Bersama Lydia Musik, mari bergoyang bersama Lydia Musik. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Pinggul digoyang-goyang ke kiri. tamba singkop. I do. Ea. I do. Tamba insa. I do, ipaulak ma, ipaulak. Horas. Ia, horas. Abo-abo hami ma tu tulang nami, bona tulang nami Situmorang, bona ni ari nami Nadeak, parbonaan nami Pandiangan, dohot hulahula ni bapa nami na marhahamaranggi, Sihombing, Situmorang, Lingga. Molo raja i annon Sihite, huleng hami pe tingki. Dohot di hula. Bona tulang Situmorang. Dison ro hami, na dohot do hami marlas ni roha, i ma na tarpasupasu hamu nangkin sian bagas joro ni Tuhan i. Jadi siala ni i dohot hami marlas ni roha, ro hami sian Luak Nadau do hami ro, sian Medan. Las roha nami mandapothon hamu. Ala ni i, diboan hami ulos, ulos sitorop rambu. Sai torop ma tutu angka pasupasu tu hamu dohot torop ni angka pinompar di hamu tu joloan ni ari. Hatop hamu dililiti andormuna. Pestamuna ito. Holan sada do ito hata nami, ingot siingotonmuna, i ma hata ni jalomuna sian jolo ni Tuhan i, unang lupa hamuna ito. Hata ni pandita na ula i dokkon do nangkaning, tung na so jadi sirang molo ndang sirang di hamatean da itongku da. Manat hamu ito marumah tangga. Naeng tu dia pe hamuna ito, saleleng mangalangka da ito, isi ma do dapot pansarian. Naeng saotik pe hata sian hami tulangmuna marga Nadeak, ba mauliate ma. Mauliate. Ba, dibereng ho bere, torop so piga hami na ro on, adong pesta i huta da pa, jadi ndang boi tinggalhon tulang. Makana disuru hami nangkin ro tuson, molo pe molo utusan, alai anggo uhumna, ro do da pa, i ma sidohononku tu bere nami. Jadi. Si nami. Di na laho pasahathon ma hami marhite di tamiang nami tu Amanta na Debata marhite di angka ulos sitorop rambu. Asa anggiat tong pininta ni tamiang nami, asa pe di parsambubuan tuak di abara abing di abing-abingan ni iboto nami dohot lae nami, baen jo gondang sitortoron nami. Dung sae pasahat raja i, siluan tor marbaris ma tulang. I do. Aso siala ulu i do parbue ni palam, di toru so tardungdung di bona i siangan-angan. Ate na gunturan di gabe marhasonangan, huta mangan so mangan asal ma tulus angan-angan. Balik serser ma salendang, balik serser marsalendang. Balik serser marsalendang beng-beng. Balik serser marsalendang. Balik serser marsalendang beng-beng. Bulu ni saridan labe-labe i au jalo. Ito Siporiban da parengkel au jolo. Horas. Horas, horas. Tarbalos hami nanggo dia. Naeng ro ma hami marsomba tu adopan ni raja i. Hata ni na matua do na mandok, ndang suda inna pudung, ia so sangkot jadi palia. Ndang suda hami angka pahompum on, angka berem on marsomba tu adopan ni raja i. Nang pe pambahenan nami na so sadia. Amang parkibot nami, asa husomba hami jo raja i, tulang nami, baen damang ma jo musikna di Aek Sibulbul on i. Di hita. Ia, dohot angka boru nami. I do. Borhat ma hita, tasomba ma hula-hulanta i do. Di Aek Sibulbul on i, huta sionom pulu on i, disi do parlao ni Ompu Sisingamangaraja i. Dihaol do boruna i, boru Lopian na uli. Disi tarmuda rompu i, subang na so halaosan i. Raja na sian Bakkara, raja ni bangso Batak i, raja na marsahala i, mulak tu nampunasa i, poda dohot tonana i, ingkon ingot di roha i. Hita na tinadingkonna, taihuthon na nidokna i. Tagadigading gadingdang ma ho disi, inang pahisal ma pardalanmu, ale amang. Tagadigading gadingdang ma ho disi, inang pahisal ma pardalanmu, ale amang. Tagadigading gadingdang ma ho disi, inang pahisal ma pardalanmu, ale amang. Tagadigading gadingdang ma ho disi, inang pahisal ma pardalanmu, ale amang. Horas. Tu hasahatan i ma hita. Amang parmusik nami, di na husahat hami pasahathon angka uli na denggan, tarlumobi ma tu angka pargellengon nami, tarlumobi ma tu lae nami dohot iboto nami. Asa jumpang tong songon hata ni na matua na mandok, asa di tao aek tio dibaen ma tu panuhatan. Dapothon ma gondang sitiotio, las padomu ma tong tu hasahatan. tiga. Horas, horas, horas. Horas ma tutu. Horas. Pette so sahat tu hulahula i, raja i, tulang nami Sihite. Adong dope sian hita? Gomos. Sai anggiat ma keluarga na bahagia, berengku dohot laengku. Sai molo hami tangiang nami ningku ma, perjuangkon hamu ma rumah tanggamuna on, asa gabe sitiruon hamu manang siboan las ni roha di tongatonga ni keluarga Girsang dohot marga Sinaga. Tarlumobi berengku si Dora, ho bere, dison angka tulangmuna i, jala poda nami tu ho. Ingot ma pesan ni namboru, mungkin adong do podana tu ho. Unang paila marsogot laengkon parau si Eslin on dohot edami. Nang songon i laengku, anju iboto nami on, asa sangap laengku di tongatonga ni marga Sinaga. Molo so bagak do rumah tanggamuna, na pastina aha pe na terjadi, las so iargai do hamu i marga Girsang dohot marga Sinaga. Pangidoan nami jala gomos tu hamu na dua, sotung molo adong di hamu angka selisih paham, denggan hamu marsungkun. Molo so boi be tarbatasan, kaluar hita sian jabu santongkin, pette radam emosi ni bere nami boruboru. Nang songon i bere nami baoa. Di berengberengku na dua, Nila ni Ilius on. Molo hami, pangidoan nami tu hamu na dua, bereng ma di kehadiran nami on. Sai sahat ma angka tamiangta, sai hatop ma hamu dililiti andormuna, sai Tuhan ma angka na mamasumasu. Asa dohonon nami ma songon hata ni na matua: Tubuan laklak, tubu singkoru, tubuan anak ma bere nami na dua, tubuan boru donganmuna ma antong saur matua. I ma tutu. Jadi, andorang so sahat tu tulang. Jala dison ma hami na laho pasahathon arisan marga Sihite. Sebenarna, sai anggiat ma tu joloan ni ari on, sai batuan ma di hamu angka pasupasuna, gabe angka niulaonmuna, siur angka pinahan tu joloan ni ari on. Taringot tu arisanta lae, taringot di anggaran dasar, di angka na hurang lobi di anggaran dasarta i, boi ma annon tapature di arisan hita di bulan na ro. Amang parmusik nami, ala naeng pasahathon pasupasu ma hami tu pargellengon nami on, baen damang ma musik na hombar tusi. Gabe. Iya. I do, he. Marmutik inggir-inggir, marparbue tada-tada, alusi ma ito suruan ni halak amanta. Molo na olo ho, asa lehon tanda mata, ringgit 12 dohot tintin na marmata. Jago do ito, sai jago do ito, sai jago do ito, sai jago ale ito. Jago do ito, jago do ito, sai jago do ito, sai jago do ito, sai jago ale ito. Jago do ito, sai jago do ito, sai jago do ito, sai jago ale ito. lopo ni robean na so jadi marsirang. Sian ho ito, ito haholongan. Unang, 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 unang sirang sian ho haholongan. Unang, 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 unang sirang sian ho. Iya, ulos, sama ina uloson. Sai sogot manogot i ale ito, hundul martutuk i, hurimpuna marsirang, sian ho ito, ito haholongan. Sai sogot manogot i ale ito, hundul martutuk i, hurimpuna marsirang, sian ho ito, ito haholongan. Nipi, nipi, nipi do hape na masa i haholongan. Nipi, nipi, nipi do hape na masa i. Doli, bauna ho patangisun, leleng pe ho so ra mangoli, ba ise ma solsolanmu. Sirang parbogason ta uju i, hamu do lolos so tarida, lalap di parlalapan i. On pe, unang ma ho sumolsol bagi, nang pe so sahat parbogasonta, songon na di rohami. Godang do halak pahatahataon di siala parmituonmu, na sai gaor mangkatai. Aut sugari ma nian ito, ndang ala parmituonmu. Iya. Sirang parbogason ta uju i, hamu do lolos so tarida. ho, sude hinaroham nunga dihatahon, nunga umpama ho. Nunga madabu ho, ditinggang batu muse, sirang sian jabu, jungkat dope muse, jolma sisongon i, ndang boi be ture, saut ma magopo, songon orbuk sarge. Gabe tarmalima, sahat ro di tondi, gabe maila ma, sude nang pamili, sumolsol bagi ma, di jolo di pudi, di pe diboto ho, naung sampor nipi. Damang dainangmi, dipangasahon ho, sude nang pamili, dihaginjangkon ho, ala ni i ma da, umbahen sega ho, uli ni rupami, saut ma magopo. Tinitip sanggar binahen marihot, turtik ni hail molo dapotan, ai molo toltang, da bulan tulang, tuan tu toru, martumbatumba, ai molo toltang, da bulan tulang, tuan tu toru, martumbatumba. Adong ma sada sidoli partandang, ndang marsantabi manungkun marga, ndang songon manuk di ulis ni lali, humosingkosing ndang marasoan, ndang songon manuk di ulis ni lali, humosingkosing ndang marasoan. Nunga godang di tingki on angka baoa na so hasea, pangalahona pe nunga simpul, naung maralo tu adat Batak, ai ndang tanda be na mariboto dohot mardalan marsitiopan. I do, mulak, tano mulak. Nunga hutahi be alualu, jala hubege sada barita, ala ni gandeng ni parsulit, gabe siboru muda targoda, ala ni gandeng ni parkibot, gabe siboru muda targoda. Nunga godang di tingki on angka baoa na so hasea, pangalahona pe nunga simpul. Horas, horas. Jadi malum, nang pe pambahenan so sadia. Di ari ni angka tulang, rade ma angka tulang, asa ro hami manomba angka tulang nami saluhutna. Songon i ma di hamuna parmusik nami. Ala naeng ro ma hami naeng manomba raja ni angka tulang nami saluhutna. Baen ma parmusik nami gondangna gondang somba i. I do. Borhat ma hita amang, tasomba ma hulahulanta i do. Respect gitaris, adong na jadi. Unang lalap di arta portibi on, so binoto marujung ngolu on. Sai manatap tu ginjang tu sabulu on, na manongtong hasomalan di ho. Togu, togu gelleng ni mananda harajaon ni Debata. Rap ma ho laho mangguruhon hata ni Debata. parmusik nami. Di tao i na tio dibaen tu panoto hata. Baen damang ma sitio-tio, las dapothon ma hasahatan. Sahat, sahat ni sadu, sai sahat ma tu parhorasan da. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. On kiriman, sadia godangna? 32. 32. Baen nasiam amplopna 32. Baen hamu ahana, 32. I do. Baen 32. Baen amplopna. Olo. Baen tuson. I do. I ma hata pasupasu tu hamu. Gabe tulang, gabe. Marti ma hujur di jolo ni tapian. Manang tu dia hamu saluhutna gelleng nami mangalangka, humatop hamu dapotan angka pansarian. Emma tutu. Jadi hupasahat hami ma tu hamu, uduti hamu ma ulaonta. Iya. Kan hami marsomba tulang. Ai nasiam do nangkin paampuhon, ai ma panogolan nasiam hu tonga ni bagas nami. Jadi adong do hata ni na matua na mandokkon, parpudi na partogi, parjolo ma pargomgom. Pargomgom ma nasiam tulang i tonga-tonga nami, nasiam do nangkin pangampuhon hu tonga ni bagas nami. Jadi hahaanggi nasiam ma sisada pangalean namboru jolo, parjolo i jolo hanami ate tulang ate. Ya, jadi di partingkian on ipangido hanami ma hu nasiam tulang nami Sipayung. Bona tulang Sipangkar, bona ni ari Manihuruk. Asa sada pardalan ma nasiam. Sonai homa ni hulahula nami na marhahamaranggi. Ruma Singap Habeahan, Situmorang, Sigiro, Sipayung. Sonai homa hulahula ni anak, ai ma na parjolo Siburian, Damanik, Situngkir, Sinaga, Sitohang, Hutapea, Siallagan. Sada pardalan ma nasiam tulang. Jadi ijohonku panogolan nami dohot boru nami, bengke nami ulos sigodang rambu, sai anggiat ma nian parhitean ma on, pasupasu ni Tuhan ma on hu tongatonga nasiam, anggiat jumpahan mata ni ari dohot bulan ma nasiam i tongatonga keluarga nasiam, dipasupasu Tuhan aha na ihorjahon tangan nasiam. Iya tulang, iya. Iya, on boto, ipadas hanami hu ham ulos siganjang rambu, on mangulosi daging pakon partondion ni ham on, malas ma uhur ni ham, panjang umur ma ham, sehat-sehat ma ham, dipasupasu Tuhan aha na ihorjahon tangan nasiam. Nai ma hata nami, terima kasih ma. Iya tulang. Iya. Andoskon hanami hubani sanina nami Manihuruk. Roha nami, tondong nasiam, bona ni ari Manihuruk. Malas uhur nami boto. Jadi ison adong diboan hanami songon ulos tohonon. Gabe songon na boi bengke nami songon ulos. Ase songon hata ni ulos on ma, ulos na ganjang sidok rambu. Ase ganjang ma barita horas, ganjang barita gabe. Songon on pe na boi bengke nami songon ham Manihuruk, las ma roha ni boto, sonai ge bere nami pangantin, tarima kasih ma, siondoshon ma. Iya. Las ma roha ni ham boto, roha nami tondong ni ham Manihuruk. Songon on pe na boi bengke nami songon ulos tohonon hu boto nami, ganjang ma uhur ni ham boto da, sehat-sehat ham, na laho paihuthon bere nami on. Padas hita ma. Iya. Oke. Iya. Iya, i tonga-tonga keluarga nasiam, sebagai kepala keluarga nasiam, ase aha pe holi na irencanahon nasiam bani tonga-tonga keluarga nasiam, dipasupasu Tuhan tene. Jadi hu boru nami, boru Sinaga, anggo i jabu nami ham, jadi boru Sipayung ma ham da, boru. Iya, jadi hubani nasiam na markeluarga, malas tumang uhur nami manjumpahon nasiam. Pesan nami adalah, anggo hinan, lima do lae nami on te. Tapi sonari masampulu panogolan nami na hot. Jadi di bagasan i hubani nasiam panogolan nami sampulu, sada ma tong arih nasiam, asa malas uhur ni orang tua nasiam ate. Anggo adong na hurang lobi, ai yang lewat lah itu. Ate palti, ya semuanya, panogolan nami. Jadi ingat kalian lah, uda kalian ini semua ya, ini tambah 1000 ya, dan kalian kenal lah kami tulang kalian. Jadi kalau ada yang kurang kenal, kalian hubungi saya ya. Kurasa kalian sudah mengenal saya semua ya. Jadi asa tongtong malas uhur ni orang tua ni ma pa. Jadi sonari ge hubani nasiam boto, sehat-sehat nasiam ate. O boto Mak Rizka, tor ganti hujon. Na si lae, pakon na si boto, hata Pasaribu, malas tong uhur nami lae, sonari ge na si boto. Dia pe adong horja tong i Tanjung on, tong do nasiam mangarak-arak sidea. Jadi tarlobi homani hu mangkela pakon namboru na matua. Malas uhur, sehat-sehat ma mangkela pakon namboru, anggo huida namboru on i, lang dope matua huahap. Alani siap dope jongjong ate. Jadi serahkon hasoman. Otik sisadion lang sipujian. Tuhan ma na manambai pasu-pasuna i tonga-tonga keluarga nasiam. Nai ma, terima kasih. Marsahap hambani tulangmu, bona ni ari Manihuruk. On ma hanami tulangmu. Na i Sumbul di Tanjung Baringin on. Sarupa do hanami dohot Parmardingding dohot Parsukadame. Alani ai hubani berenami pengantin. Malas uhurnami, pos uhurnami, ingkon rumah tangga na dame do hanima rumah tangga ni halak Kristen. Ase boi las roha ni iboto on, ganjang umurna, dalan patihutan nima, ingkon dos do roha nima di rumah tangga nima da. Sihol hanami mangalusi parboruonnami, asa baen ham ma lagu ni Arang-arang Dairi. Iya, jadi saya setiap langkahku diatur oleh Tuhan. Baen lagu-lagu huria i, baen. Dapothon. Nangkin i tulang nami. Sahat ho ma i bona tulang, sahat ho ma i nasiam bona ni ari nami, ompung doli nami. Anggo hanami mangkatahon i nama malas ni uhur nami. Anggiat marhite-hite horjanta sadari on, dapot ma na niluluan, jumpang ma na nijalangan nami, ipasu-pasu Tuhan hita haganupan. Songon i ma anggo pangindoan nami, tarlobi hu nasiam. Hatahonon nami songon hata parpudi, boras sabur-saburan ma i babo ni pinggan pasu. Horas hita ganupan, Tuhanta ma na mamasu-masu. Sonai ma hata nami tulang. Tinahu ma mul tio, ibaen ma hu panuhatan. Baen ma amang sitio-tio ni, padomu ma hu hasahatan. Ia, dapothon na malo nami. Sahat, sahat di solu, sai sahat ma tu parhorasan. Horas, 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 horas ma tutu. Horas. Ia, ia non ipendohan nami ma hu nasiam. Di bagas uhur nami, asa nasiam ma parlobe, ai ma tulang nami. Tulang nami Sihotang, alai nasiam do homa nangkin paampuhon. Tulang nami. Tamba do leleng ni acara nami on. Alana ahu sian nangkin ndang olo mandok hata. Terakhir na on ingkon dohononku do hata. Gabe tulang, gabe, gabe. Tu berengku. Ito na burju. Sian nangkin, sian nasogot. Ba, nga salpu be angka ulaonta, nga hubereng tangkas, taalap nangkin hata ni Debata na pasada berengkon dohot borungkon sian bagas joro ni Debata. Jadi tu Amanta ma hita ito mandok mauliate tu Amanta Debata, asa ditumpahi Tuhan Debata hita. Songon hata ni na matua ma mandok ito, andor hadungka ma togu-togu ni lombu. Saur matua ma ho ibotongku, sahat tu na patogu-togu pahompu. Emma tutu. Jadi suang songon i tu berengku. Songon i do borungku. Jadi peop ma i, boan ma i tu tonga ni bagasmu. Di siala naung dibuka ho rumah tangga mulai sadari on, baen ma i songon hata ni na matua mandok, lampu gas ninna na pinanggalak ni si Pritus. Rumah tangga naung pinungkam bere, sai baen ma i didongani Jesus Kristus. Ai ma tongon tulang. Domma mulai salose horjanta, alani ai ma las uhur di bagas panorang sadari on, dibere Tuhan do panorang malas ni uhur. Das ma nian hubani keluarga ni berengku dohot borungku nian gabe das ma las ni uhur i. Apalagi sonari mamungka rumah tangga ma berengku dohot borungku. On do sidohononku bere. Nga mulai ipungka ho rumah tanggam, hohom ma borungki. Nang pe boru Sinaga ho boru, molo di jolo nami boru Hotang do ho da inang. Iya, na tulang. Jadi molo adong pe manang hansit di roham mamereng berengkon, pintor tu ahu mangalualu. Unang tu simatuam da, unang tu omakta. Tu ahu mangalualu da inang. I ma sidohononku. Jadi anju ma puam boru niba i. Sai keluarga na bahagia ma hamu. Pokokna ahu mangido gomos martonggo tu Tuhan i. Semoga keluarga kalian yang sukses, semoga cepat dapat anak dan boru. Ase malas uhurta haganupan. Ai do sipangidoanku. Las ma rohamuna manjalosa i. Ate, bere ate, di hamu. Iya, saotik satongkin tulang. Malo nami. Baen hamu ma jo gondang nami asa hupasahat hami ulos siganjang rambu tu bere nami on. Iya, dapothon na malo nami. Horas. Horas. Muna. Adong do hata ni na matua, ndang sungkot sapadon sangkot jadi palia. Nang pe holan tangan marsomba hami ro tulang tu jolo-jolomuna, dalanmuna martamiang tu Tuhanta, las ma rohamuna. Jadi alani holong do na ibaen hami na laho mandapothon hamu, holong do na ibaen hamu tulang. Songon tu hami pe dia, baen musiknya, Kasih-Nya Seperti Sungai. Dapothon na malo nami. Iya. Sian parjolo. Iya. Kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Berkat-Nya seperti sungai, berkat-Nya seperti sungai, berkat-Nya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, berkat-Nya seperti sungai di hatiku. Horas. Iya, horas. Horas. Songon hata ni umpasa ma dohonon nami. Hoda sisapang na ualu, di pabara di palua, di bara marngalungalu, di jampalan manggagati. I pe di hamu raja ni amangboru nami, mangarade ma hamu, asa hutogu hami bere nami martonga ni jabu. Musik. Gabe. Iya. Gabe, gabe. Setia, setialah, setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setialah sampai mati. Haleluya. Apakah jawabanmu? Ku pasti setialah. Setia, setialah, setialah sampai mati. Berdoa, berdoalah, berdoalah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, berdoalah sampai mati. Haleluya. Apakah jawabanmu? Ku pasti berdoalah. Berdoa, berdoalah, berdoalah sampai mati. Setia, setialah, setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setialah sampai mati. Haleluya. Apakah jawabanmu? Ku pasti setialah. Setia, setialah, setialah sampai mati. Alani ale Tuhan, ndang tarbaen sonang. Songon tisolon di na sonang. Baik, baik, tes, nah. Tes. Alani ale Tuhan, ndang tarbaen sonang. Songon tisolon. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma tu parhorasan jala leleng hita mangolu, sai sahat ma tu panggabean jala horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Horas. Ho pengantin, au, au. Horas. Horas. Ia, jadi songon i ma tulang. Di partingkian on asa tasimpuli ulaonta, pasahaton nami ma tu nasiam simatua nami Sinaga. Gabe amangboru. Nga i dia bendaharanta i, bendaharanta, nga i dia. Nga i dia bendahara. Olo, dia muse, dia.